Hello internet. Ami aji riders khan karne ekdam important saman ekta unboxing kuribole ase. Etu ekta waterproof socks ase. Bishi joldi ami Leh Ladakh ride kuribole ase. In fact, 2 din thaka piche te yate para ulai jabo. To ene bi monsoon season ase. Etu karne ekta waterproof bisari thakise. To pa to bishi paise hoile bi mostly western side te he pai ase aro dam bi enaka kunba ase 12,000, 7,000, 8,000 enaka mangi ase. Plus order kurise hoile bi kunba to aha to ahe hoile bi time bi bishi lage aro kunba to naha bi hoi jai. Etu karne Indian laga he ekta bisari thakise. To jai kena Open Road koi kena ekta store ase Pune te. To taikhan mostly riding gears khan aro riding accessories khan bikiri kure. To taikhan la hath te etu thaki kena paise. Etu bahar laga waterproof socks khan para bi sosta to bishi sosta para paise. Ami etu 2650 para loise. Socks tu etu ase. Etu company para claim kura tu 30 centimeter tok waterproof ase koi kena claim kuri ase. Tai khan etu yate bi tai khan laga brand Rynox likhi kena ase. Color ekta te he ahe, etu color te ase, dusra color te nai. Aro size bi duita size te he ahe. Ekta small size aro ekta medium size. To ami etu medium size tu loise. To build quality tu ekdam bhal nisna lagi ase. To taikhan claim kuria nisna etu fully waterproof hobo na nai, etia lagai kena ekbar test kuri kena sabo. To apni khan bi kunba manu lobole mon thakise koile to, etia kunba online site te bi pai, aro judi napaise koile to ami description te taikhan laga address di dibo. Tate apni khan phone bi kuri kena direct order kuribo pare. Ene ami 4-5 din majo te ahi kena punchi jaise. To apni khan bi mangibo pare. To etia ekbar lagai kena pani te test kuri sabo.